Nyob zoo na, nrog kuv coj peb mus ncig lawv lub chaw lawv yug tau tej tsiaj zoo nkauj thiab lawv cov tib paj zoo nkauj na, lawv khu no kuj lom zem them thiab na, peb mus saib na. Rau qhov chaw ntawd lawv tus npe tias Zas Khau na, nyob ntawm peb lub xeev Lais Tsau na, nej saib no kuv coj peb mus saib ncig na. Tam no peb cov Hmoob tsa txhim tsa los xwb na. Nram no yog qhov chaw tso tsheb na, mus tso tsheb nav na. Ntawm no yog qhov chaw puab yuav vé na yog, puab muas vé rau yus nkag tom no na. Yus mus tom no mas ib tug neeg poob nyiaj na, ib zaug poob, yog cov neeg laug mas poob li 20 txheeb na yog, 20 txheeb na. Saib no na, zoo nkauj thiab na, coj nej mus saib na. Peb mus saib na. Ntawm no mas peb cov Hmoob thiab cov Suav cov Nyab Laj lawv tuaj thaij duab lom zem them na, nej saib no na. Nej saib sab tom no muaj tib neeg coob tsis paub lawv ua dab tsi tau. Ib pliag peb kuv coj peb mus tom peb saib na. Tab sis ua ntej mas kuv coj peb mus saib nram no ua ntej na. Coj peb mus saib nram no ua ntej na. Ntawm no mas yog peb Hmoob tsa los xwb na. Tab sis muaj tib neeg tuaj saib coob them no txog tsiaj no. Kuv coj peb mus saib nram no ua ntej na. Saib tas nram no kuv mam li coj peb mus saib tom cov neeg coob coob tom no na. Tam no tuaj ua tau ib lub tsev qhov chaw, cov tib neeg tuaj tom no tuaj so no, tuaj so lawv lub tsev no. Cov neeg nyob deb, lawv kuj muaj tej khoom tej txiv tej thaj tej dej dej qab zib huv si na. Coj peb mus saib na. Ntawm lawv ua tau ib txoj kev qhov rooj zoo nkauj them rau cov neeg thaij duab na, nej saib na. Coj peb saib, ntawm no lawv yug tau ib tug tsiaj na, lawv yug tau cov tsiaj yog cov qaib loj loj siab siab ntawd na yom, coj peb mus saib na. Coj peb mus saib na. Ntawm no puab yug tau peb tug na, nej saib na. Ntuj ho nis los nag tas tam sim no, peb thiaj li mus so nag tu tam sim peb thiaj rov qab los ntawm lawv qhov chaw no yom, los saib lawv qhov chaw no yom. Saib na, tom no tsis paub lawv yug tsiaj dab tsi thiab na, peb mus tom no peb saib na. Saib no. Tam no cov tsiaj ntawm no na, nej saib na, cov tsiaj ntawm no noj txiv thiab noj tej nroj ntawd na, tuaj txog yus mam li de rau noj, yus muaj txiv yus mam li muab rau cov no noj na yom. Ub, nej saib pem no, pem no lawv yug tau liab thiab na. Nej saib na, cov Txiv liab no nyom thiab. Saib nyom thiab. Saib los zeeg nyom thiab na. Saib los zeeg nyom thiab, tus no tus txiv na. Tus txiv na. Tom no tus niam na. Ntawm no tus txiv na, tus txiv liab na. Txiv liab lawv yug nyom them na. Ntawm no thiab na, nej saib no. Saib no, ntawm no tau tej chaw ua si zoo nkauj kawg. Coj peb mus tom no saib na. Cov tib neeg tam sim no tuaj coob os. Lom zem them na. Kuv coj peb mus saib. Ntawm no lawv cog los tej paj zoo nkauj thiab na, lawv tseb cov tej paj lawv tuaj zoo nkauj thiab na, daj los muaj, dawb los muaj, liab los muaj huv si na. Saib no, cov laus los tuaj, cov hluas los tuaj huv si no, lom zem them na. Peb mus saib pem no na, saib lawv ua dab tsi cas lom zem na. Tej neeg coob them na. Tsis paub lawv sib tw dab tsi, peb mus saib na. Saib, peb mus saib lawv sib tw dab tsi pem saud na. Saib na, saib na, lom zem them na. No tib neeg tuaj saib coob na. Lawv ua tau tej no, lawv cog tej paj li ntawm kev, lawv ua tau tej qhov zoo nkauj thiab na. Ntawm no tias qhov chaw cov me nyuam ua si na. Saib na. Cov poj niam lawv tuaj thaij duab na. Peb mus saib lawv twb sib ntaus, saib leej twg, puas muaj leej twg ntaus tau na yom. Saib lawv ntaus li cas na. Kuj tsis paub thiab tab sis mus saib xwb. Paub lawm. Ob lub ntaus rau no lawm. Saib lawm. Saib lawv ntaus puas raug na. Ntaus pem no na. Saib lawv muaj ib co pob coj mus ntaus raug pem no. Mas leej twg ntaus raug mas leej twg tau dej haus na. Ntawm me ntsis kuv noog lawv saib li cas na yom. Tau na. 10,000 na, 10,000 Nyab Laj mas. yuav tau ntaus li rau zias na, yuav ntaus raug ces yuav tau, ntaus tsis raug tsis tau na, saib no na. Tus no yog tus coj ntawm qhov chaw kev lom zem no na. Saib na, cov tij laug tus txiv ntxawm no, lawv ntaus na, saib na. Lawv muab cov pob no lawv ntaus na, saib na. Lawv muab cov pob no na. Muab peb tus lawv ntaus lawm, peb saib ntaus puas raug. Peb saib lawv ntaus puas raug. Saib lawv ntaus. Tsis los tam ne na. Tsis los tam ne na. Saib lom zem them na. Hai phát 50.000 rồi, bốn phát hai 100.000 à. Saib tus txiv ntxawm no ntaus na. Saib lom zem them na. Lom zem them na. Qhov chaw no mas Saib lom zem them na. Nej saib tam sim no nas los. Nas tab tom los, cov neeg tab tom mus nrhiav kev nkaum nas. Noj tsiab dhau no nas los. Saib na, lom zem them na, qhov no mas muaj tib neeg xav ntaus them na, muaj tib neeg xav sim them na. Cov tib neeg tab tom mus nrhiav kev nkaum nas na. Zem them lawv ntaus tsis so los na, nej saib nej kuv leej yog pab no xwb na. No los tab sis tsis so na, nej saib no. Lawv rau tau lees ntaus lub na. Pab tim no. Yog thiab yom. Nyob no yog leej twg ntaus tshav mas poob sab nraud thiaj tau na, sab tom no mas tsis tau thiab. Saib, cov txiv neej muaj siab ntaus them. Saib ne, saib lawv ntaus ne. Saib lawv ntaus. Tsis raug. Tau lub. Mas ze them, nej saib no. Saib los ze them. Nas los los no ntub ntub. Lub thaij thaij no ntshe kuv tso tseg li no, nyob zoo nej na, tso nej pab saib kuv qhov video no thiab na. Nej pab caum kuv thiab kuv rov qab ua ntxiv cov video ntsis saib teb chaws hab tej kev ua si lom zem. Tso nej nyob zoo na yom.